manile forok gorí do, bec kom gorí do. ခွဲခြားပေးပါ, otóba bec kom gorí do, otóba ခြားနားပေးပါ, otóba ခြားနားမှုများကို ပေးပါ, mani forok asé de yíanor di do. Eubacteria, eubacteria ziba asé ibare, from archaebacteria, archaebacteria ttún, archaebacteria ttún eubacteria re bóle forok gorí do. Sighting manile kuka gorí aré. Sighting mani ki gorí? Mani hínor uore sai aré hoódde. Hínor uore ki gorí? Sai aré. Mani hínor uore takid gorí otóba sai aré, kuka gorí aré. Major differences. Hínor maze zin niki diga kuika kanamo asé. Há sodin bec kom nai. Hín ókkolore sai aré. Tóile archaebacteria ttún eubacteria re bóle, hínor maze asé de, hínor dormiyanor maze hás ki bec kom asé, hín ókkolor uore sai aré bóle forok gorí do, and similarities, ar sade တူညီမှုများ. Tóile ek kudoilla óde hín edde bec kom óde hín ókkol, mani ótone major differences edde, híyan mani major differences ar major similarities en óde. Tóile hás forok óde hín edde, ar hás bec kom óde, hín ókkolor uore kuka gorí aré, archaebacteria ttún eubacteria re forok gorí do, providing their respective example. Hítarar taallukat asé de ki uddá diyaré? Hítarar alok alok sira sira mesal ókkol uddá di diyaré, ziba niki archaebacteria asé, híbattún eubacteria r bóle zin niki ek kudoilla asé, ar forok forok asé, hín ókkolor uore mani kuka gorí aré, hínor tofátot ki asé, hínore di do hán hoódde. Buzá giyé né? Noóile abar buzái diba tóile. Ar tóile añára same ranga maze saiyum, characteristic of six kingdom asé diba.